Train to read yourself. Don't just sit there. Be aware of your body and your mind. Notice of them. Be aware as your body moves. Be aware as it is suffering, like it feels itchy. No, so. No, so when your mind is happy, unhappy, wholesome, unwholesome. When the mind is awakened and is a knower, know so. And know when the mind is lost. Actually, the Dhamma is right in front of us. It has its display itself through the body and the mind. It shows us the three characteristics all the time. Keep knowing so, keep being aware, and then you will understand Dhamma. You will understand that all the fabrication is impermanent, is suffering, is non-self, not under our control. When you cultivate your wisdom correctly, you will see this truth, that all the fabrication is impermanent. All the physical and mental phenomena are impermanent. Keep being aware, keep knowing so that, for example, as the body breathe in, it is impermanent. Breathe out is also impermanent. The form that is walking, sitting, laying down, they are all impermanent. Keep being aware. The mental fabrication is also impermanent. Like when you feel something in your heart like unhappy, happy, they are impermanent. The Dhamma is part of the wisdom. When you see Dhamma, that are the fabrication, are the mental and physical formations, they are impermanent, that they are suffering. They are always under pressure to change, to break apart. Keep being aware of them, being aware of the body and the mind. The happiness, unhappiness that arise with the mind, they are impermanent. Even goodness, unwholesomeness, they are impermanent. The goodness that it is impermanent, like you can see, for example, that sometimes you have a lot of faith, sometimes you don't have any faith. Sometimes you feel diligent in the practice, sometimes you feel lazy. Sometimes the mind is with the wisdom, sometimes the mind is just lost. Keep noticing them. Train yourself to be aware of them. When you see the truth again and again, the mind will become dispassionate and it will let go of holding on to things, to the both physical and mental phenomena. It will let go. And then you will be liberated. Today the weather is quite cold, so Luangpu is losing his voice. So this physical formation is impermanent. Many of the young people, they may seem healthy, strong, as they grow older.
the strength started to deplete it, deteriorate it. ถ้าแก่แล้วอยากแข็งแรงเหมือน As you are old and you wish to be strong ไม่ยอมรับนะทำไม่ได้ just like when you were young, but the body cannot take that. รู้สึกบ้างไหม Can you feel it? ร่างกายเรา Are you aware เปลี่ยนแปลง that ตลอดเวลา your body is changing all the time? เดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้า The body is breathing in, then it is breathing out. Sometimes it is stopping, sometimes it is moving. Are you aware of จิตใจ that? เราก็ไม่เที่ยงนะสุขก็อยู่ชั่วค The ราว same แล้วก็ goes หาย to ไป your mind. ทุกข์อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป Happiness, unhappiness, they are กุศลอกุ impermanent. ศลอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป Wholesomeness, unwholesomeness, they are also impermanent. ตามรู้เนือง Keep knowing self. Keep being aware of ๆไม่ them. ฝึกนะ Keep training yourself to do this. อย่างน้อยวันหนึ่งปฏิบัติให้ได้สัก3 ชั่วโมง Every day, set the goal to practice at least 3 hours a day. If you can still do the walking meditation, do so. If it is your physical body does not permit that, then you can do something else. You can sit, or you don't have to walk 3 hours. ธรรมะแสดงตัวอยู่ตลอดเว The ลา Dhamma ในกายในใจของเราเนี่ย always display itself through the body and the mind all the time. หลวงพ่อสอนหลักการปฏิบัติให้ Luangpu has been teaching us มากพอ the สมควร core of how to practice. ลงมือทำได้ทำไป Now we have to start practicing. การปฏิบัติไม่ใช่การไปบังคับ The ตัวเอง practice ให้ is not ชั่ว about controlling ให้มี ourselves สติ and make การระลึ ourselves กรู้ stress. It's ความเคลื่ about อนไหว having เปลี่ยนแปล sati, ง be ของ mindful, ร่างกายจิตใจ know so of the changes of the body and the เมื่อมี mind. สติตามระลึกเรื่อยๆเราก็เห็นร่างกาย Have จิตใจ sati เรา to know so ที่ of รวม the ทั้งอ body สั and ง the ขาร mind, คือสภาวะที่ยังปรุง or แต่ the ง fabrication of the body and the mind, ไม่คงที่ that it is not ในโลก permanent. นะคนเราหลงไม่เข้า In ใจ the ความ world, จริง most people are lost. They ก็ do เที่ยว not แสวง see หา the truth. ความสุข They ที่สม search บูร and ณ์แบบ search for the perfect happiness. ดิ้นรนแทบเป็นแทบตาย They อยากมีความสุข struggle นั่นแหละ อยากรวย badly ก็เพราะ to ว่า be คิดว่ารวย happy. แล้วจะมีความสุข Like they want to be rich, อยา and ก they มี thought แฟ that น being หล่อ if ๆ they สวย become ๆ คิด rich, ว่าจะ then ดี they're going to จะ be มีความสุ happy. ข If they can อยาก have มีลู a กฉลาด beautiful looking ๆ spouse, ลู they're ก going to be ร้าย happy. ๆ คิดว่าจะมีความ They สุข thought that if they have smart kids, อ they ยาก are มีอย่าง going to โน้น be อยากมีอย่าง happy. นี้ They think ไม่ that อยาก they, ได้ if they อย่างนั้น ไม่อยาก ได้ only อย่า if ง they นี้ have this or แล้ they วสิ่ง have ที่อยากได้ that, คือความ or สุข if they don't have this or they don't have that, then เรา they มี will ส be ติ happy. ระลึกอยู่ If ใน you กา have ยใน sati ใจ to know so ว่า of ค the วามสุข body and the ทางร่าง mind, กายก็ชั่วคราว that the happiness that ความ arise สุข with the ทางจิตใจ body ก็ชั่วคราว and the mind, they มัน are ไม่เที่ยง impermanent. They're only here for just อย่า for a ให้มี moment. อีก Keep seeing แล้ววัน this, หนึ่งใจมันก็รู้ and then one day the การ mind ที่เรา will ทุ่ม see the แสวง truth หาความสุข ที่ that วิ่งหนีความ doesn't ทุกข์ matter how มัน much ไม่ you มีสาระ try แก่น to สาร search อะไร for happiness or try to run away from unhappiness. ถ้าจิตไม่เข้า They ใจ are all เราจะเห็นบ่อย unsubstantial. The ๆ mind พอเรา will เห็นความจริง understand. We see the truth from the ไม่ใช่เบื่ truth, อ and then it ร่าง will กาย get เมื่อก่อนไม่เบื่อ dispassionate, นะ เที่ยวหาควา like มสุขมา dispassionate from the ทำอย่างโน้ body. นทำอย่างนี้ปรนเปรอมัน Like you try to หา take รู care of ป your สวยๆ มา body. ให้มันดู You หา try อา to หารอร่อย give มาให้มันกิน beautiful vision for the หา body น้ำ to หอมมาให้มั see. นดม Try to มันก็ไม่ได้มีความสุขยั่งยืนอะไร sprinkle it with perfume, ทางจิตใจ but ก็ไม่ได้มี it's, ความสุข they ที่ are ยั่ง all ยืนอะไร impermanent.
The same goes with the mind. ดูบ่อย The ๆนะ happiness at the mind is not มีสติรู้ไป permanent. เรื่อยๆทำกรรมฐาน Keep knowing so. ในรู Keep ปแบบ being อย่าง aware. น้อยวันหนึ่ง3 ชั่วโมง แล้วก็คอยรู้ Practice formally every day for at least 3 รู้ใจ hours. จิตใจของตัวเอง And then มี one ส day ติ you will ฝึก see สติ that ให้ดี you will have stronger sati ต่อไปพอเรา to เห็นความ see จริ the ง เห็ truth. นแล้วเห็นอีก After you see the truth จิตมันยอมรับ repeatedly, ความจริง the mind will ควา start ม to สุขใน accept ร่างกาย this ก็ไม่เที่ยง truth that the ควา happiness มสุขใน that จิต comes ใจ ก็ with ไม่ the เที่ยง body is not permanent. ใจ The ก็จะ happiness รู้ that comes ว่า with the mind ความ is หิว not permanent. ความสุข มันหิวในความสุข You will see that the mind is always ถ้า hunger ไม่ for ได้เกลียด happiness ความทุกข์ มันตรงข้ามกัน and อยาก hates ได้ ความสุข unhappiness. อยาก ละ จาก We ความ always ทุกข์ search for happiness and เรา try ภาว to นา run เรื่อย away ๆ from เรารู้ unhappiness. And then after you practice ควา and มสุข practice, ความ you ทุ will กข์ see that มั happiness น and ไม่ใช่เหมือน ๆ unhappiness, กัน they are all equal in such a way that they are both impermanent. ภา ภาวนา มาก As you ๆ จะเห็น practice อีก more and more, you will see that ร่างกายจะสุข หรือ ร่างกายจะทุกข์ เราก็สั่ง it ไม่ ได้ doesn't matter จิตใจจะสุข หรือ จิตใจจะทุกข์ เราก็สั่งไม่ได้ whether or not the body or the mind is unhappy or happy. They are not under พ our อเห็นแล้ว control. นะ We cannot จิต order ใจที่มัน happiness หิว to ความสุข arise. ก็จะค่อย ๆ คลายออก After you see this จิต truth ใจที่ again เก and ลียดความทุกข์ again, ก็จะค่อย ๆ คลายออก the mind started ฝึก to มาก let เข้า go more and more. จิตเราจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญา And the more it see this ให้เรา truth, ตามรู้กาย รู้ใจ หนึ่ง the ๆ mind will start to attain ต่อไป equanimity จิต to มันยอ this มรับ all ความ these จริง phenomena. The mind ความสุขใน ร่าง started to กาย accept the truth ก็ไม่ that ยั่ the งยืน ความ happiness, ทุกข์ในร่างกายก็ไม่ยั่งยื unhappiness น that arise ความสุข with the ใน mind จิ and ต the ใจก็ไม่ body, ยั่งยืน ความทุกข์ they ในจิ are ตใจก็ไม่ยั่งยืน impermanent. เห็นแล้วก็รู้ After เรา you ถู see ก this หลอก again ให้ and วิ่งหา again, ความสุข ให้วิ่งหนีความ you ทุกข์ will ตลอด เว see ลา that we have been fooled all this วิ่งหา time ความ to สุข run ความสุข after ก็ไม่ยั่งยืน unhappiness วิ่ง and หนี run ความ away ทุก from ข์ ก็หนีไม่ได้จริง unhappiness. But we cannot truly เพราะ run ที่ away สิ่ง from สัง that ขาร ทั้งหลายเป็นทุกข์ because ไม่ใช่ all เป็ the นสุข fabrication or the เราหนีความ formations, จริงไม่ได้ worldly formation, they are suffering. We cannot run away พอ from เรา that. เห็นตามความ We จริง cannot ปั๊บ run ใจ away มันก็ from เบื่อ this truth. After มัน you ค่ see อย the ๆ คลายควา truth, มยึดถือ the mind can จิต started ใจ to เรา let เข้า go, สู่ความเป็นกลาง and the mind will มี attain ความ more สุข and มีความ more ทุกข์ ในกาย ใจก็เป็นก equanimity ลาง as มี the ความ สุข ค body วาม and ทุ the กข์ ในจิต mind ใจ is จิตใจเราก็เป็น happy ก or ลาง unhappy. The mind will be สุข กับ ทุกข์ equanimity, เสมอกัน equanimous ด้วย toward ความไม่ that, เที่ยง all these phenomena. ด้วยความอยู่ชั่วคราว มันทนอยู่ตลอดไปไม่ได้ แล้วก็เราก็บังคับไม่ได้ เหมือน You กั will น see that everything is impermanent, not under control. ตัวนี้สำคั They ญ are นะ all ให้ดู equal เรื่อย in that ๆ aspect. นาน ๆ ดูทีหนึ่งไม่ได้กิน This is very important. So keep ดู noticing this. ทีๆ ดูเนือง ๆ สติระลึกรู้กาย Keep ส being ติระ aware ลึ of กรู้ this ใจไป often. No so of the ทำกร body รม and the ฐานสักอ mind ย่างหนึ่ง often. Have the object in ก็จะใช้ meditation. ลมหายใจ ใช้อิริยาบถ ใช้การ Choose เคลื่อ the นไหว way การ that หยุ you ดนิ่ง want ของ to ร่างกายก็ practice ได้ formally. You can ถ้า use หาก the ทำไม่เป็น breath. จริง You ๆ ใช้ can do จิ the ต ใช้ walking วิหารธรรม ก็ meditation. ยังได้เลย Have the ดู ส object ติ of เราต้องไหว meditation นะ for the mind to ส stay มา with. ธิเราต้องดีพอ You can use the body, ถ้า even ส the ติเราไม่ mind. ไหว If you have ใช้จิตเป็นวิหารธรรมไม่ได้ strong enough of ให้จิตมันไหว samadhi, then you can use ร่าง the กายมัน mind ไม่ค่อ as ย the ไหว object in meditation. But ถ้า ส the ติ mind เรา is ไม่ไหว very เราดู refined. ส It ติไป moves very fast. ถ้า ส If ติ you เราไม่ don't ไหว have the ดู mind จิตไป that เลย attains strong samadhi yet, you can use the body because the หลวงพ่อ body ทำ is สมา always ธิตั้งแต่ here. เด็ก Longpa has been เห็ practicing นตั้ง samadhi มั่น since เป็ he นผู้ was รู้ young, ผู้ a ตื่น little child. So his mind was ให้จิตมัน awakened มีกำลัง and it มี attained อะ a ไร lot เกิ of ดขึ้นใน strength. ร่างกายรู้สึก อะไรเกิดในจิตใจรู้สึก It can know so of the body and the หลวง mind. ปู่ดูลย์เลยสอนให้หลวงพ่อดูเข้าไปที่จิตเลย That's why when Longpa met with ให้ Luangpu ใช้ Dun จิ when ต he เป็ was น a วิ lay หารธรรม person, Luangpu Dun told Longpa to ซึ่ง observe บาง the คนทำ mind. ได้ บางคน
use the mind as the object in ก็คือจิ meditation. ตใจไม่ He ได้ was ประก able อบ to do เคลื่อน that. กายไปวิหารธรรม But if we cannot do that, we can use the body as the object in จะมีเวลาได้ท meditation. ำแล้วก็คอยดู When there's ความ time เป็นไตร to ลักษณ์คือ practice, keep noticing this, the phenomena that they attain the three characteristics. รู้สึกไป Keep being aware. รู้สึกจิตใจได้นะเห็นจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยน If แปล you ง can ก็ be รู้สึกไป aware of the ใจ mind, you เดี๋ยว can ก็สุข see เดี๋ the ยวก็ทุก changes ข์ of เดี๋ยว the ก็ทุก mind. ข์ไป Be aware of รู้สึก that. ไม่ได้ Know ดู so กา of ย that. But if you cannot, then you can be aware of the body. Know so of the body. ทำบ่อยๆนะจิตจะมีกำลัง Keep practicing often, and then your mind will gain strength. รู้ด้วยจิตปกตินะ Know so of this phenomena with the อย่าไปบังคับ natural จิต mind. Don't control the รู้อย่า mind. งที่เป็นเลย Know ใจถึง so ๆ of เลย them as they are. ท้ายห้องใส่แว่นใจลอยไปแล้ว In the back of this hall, the guy with glasses, your mind is lost. ให้คำว่ารู้ด้วยจิตปกติพูดง่ายลงมือ It's ทำยาก easy to say to know so with the natural ใช้ mind, ชี but วิตปกติ once you start ที่ to practice, จิตที่ไหลมากไป the mind usually is not natural. Another guy, you are uplifting the mind too high. That's not the natural จิตที่ mind. เราไม่เข้าไปยุ่งกับมัน The natural mind is the mind that we are not fabricating it. เนี่ยหลวงพ่อพาทำเป็นตัวอย่างนะ Luang Por show you how to บ้าน practice. ใครไปทำให้ได้วันละ3 When you ชั่วโม go ง home, we return home, เดินได้ practice ก็เดิน like ไป this for 3 hours a day. แล้ว If you ก็ can do รู้ the ความเปลี่ย walking นแปลงใน meditation, ร่างกายในจิตใจตัวเอ walk, งไป see the changes of your body and your mind. ต่อไปเราเห็นลึกซึ้งขึ้นไป And the more you see that, มันไม่ใช่ไม่เที่ยงอย่างเดียวนะที่มันไม่เที่ยงเพราะมัน you ถู will กบี see บคั้น that it is not just อันนี้ that คือกา they ร are เห็น impermanent. ทุกขตา You will see that they are suffering. ความสุขก็ถูกบีบคั้นให้แตกส The ลาย happiness ความ and ทุกข์ก็ถูกบี unhappiness, บคั้นให้แตกส they ลาย always pressure to ไม่ว่าสุขกายหรือสุขใจ break ทุกข์กาย apart, หรือทุกข์ใจ to go away. It doesn't matter บี if บคั้นให้แตก it's สลายเหมือนกัน happiness or unhappiness, they are equal in this aspect. ภาวนามากๆเราก็จะเห็นอีกอันหนึ่ง Practice a lot, and then you will see เราจะเห็นว่าร่างกายเป็น that ของที่เราบังคับมันไม่ได้จริง the body สั่งว่าจงมี and แต่ the ความสุข mind อะไรเงี้ยสั่งไม่ได้ is not under our สั่งว่าอย่า control. ทุกข์ก็สั่งไม่ได้ We cannot order it to be จิตใจก็เป็น happy ของ or ที่สั่งไม่ได้ unhappy. The mind ถ้าสั่งได้ทุกคนก็ไม่ต้องมาเรียนธรรมะนะ as well. If ถ้าสั่ง we ให้จิตใจ can เป็น control แต่ the ความ mind, สุ then ข we don't need to learn Dhamma. We just tell the mind to ที่ always เรา be happy. เห็นความจริงว่าเราสั่งมันไม่ได้ When you see this truth that แล้วเราเห็นอนัต nothing is ตา under our control, that is non-self or บังคับ anatta. ไม่ได้ควบคุมไม่ได้ It's not under control. เราไม่ได้เป็นนาย We ร่าง and กาย it's จิตใจ not. ตัว We เอ are ง not the boss of it. We are not the boss of our body and the การ mind. ที่เราคอยมีสติรู้สึกกายรู้สึกใจนะ As you เราก็จะเข้า practice ใจธรรมะ having เองนะ sati,
knowing so of the body and the mind, ร่างกายจิตใจ because นี่ไม่ this เที่ย is งร่างกาย what we จิต want ใจ to นี่ learn. ถูก We บัง want คับ to อยู่ต learn ลอ the ดเวลา truth that the body and the ร่างกาย mind จิตใจ is นี่ไม่อยู่ใน they ความ are บังคับ suffering. They are non-self, not under our control. ถ้าเราตามรู้ตามเห็นมากพอ If we ใจ keep จะเข้าไปสู่ความเป็นกลาง noticing this more and more, the more the พอ mind เราเป็น see, กลางแล้วก็ the แยก more แยะ the mind will attain เป็น equanimity. กลางด้วยปัญญา The mind is เห็นความจริง attaining ซ้ำแล้วซ้ำอีก equanimity from the จน wisdom, รู้ว่า wisdom ทุ of กข์มัน seeing เส the มอ truth กัน again and again repeatedly, that both ถ้าเมื่อไหร่ happiness สิ่งที่ทุ and กข์เสมอกัน unhappiness มันก็จะหยุด are การดิ้น equal in this aspect, หยุด and the การ mind แสว will งหา stop หยุด to ความดิ้นรน struggle. ที่จะหาความสุข The ดิ้น mind รนที่จะ will หนีความ cease ทุกข์ to crave เมื่อจิตมันหยุ crave ดความดิ้น happiness รนนะมันหยุด and run away from unhappiness. หยุดความปรุงแต่ง ไม่ปรุงต่อ It will cease to รู้แล้วก็ fabricate. จบตรงที่รู้ รู้ว่า Just สุขแล้ว know, รู้ว่า and ดับไป that's it. That's it. It พูด will ง่าย just คำ know ว่ารู้ and then นี่ let go. It is จะทำ easy ได้ to say ปัญญาเราต้องพอ just นะ to know, ปัญ but ญา it ต้อง is พอ difficult ถ้า as you เรารู้สึกอ practice. ยู่ในกายในใจ You อย่า have ง to นี้ have จนมัน enough รู้ความจริง wisdom until the mind สุขกับทุก attain ข์เสมอกัน equanimity, that both ใจ happiness มั and นไม่อยู่ที่ unhappiness are equal. When you see that, ใจ then จะเข้า the ถึง mind will stop ความสงบ struggling. นะ The เพราะ mind มีปัญ will ญา เข้า attain ถึงความเป็นกลาง peace เมื่อมันเป็นกลางมันก็ไม่ปรุงแต่ and ง it will attain equanimity. When the mind is ที่ with มันปรุงแต่ง เพ equanimity, ราะมั it นไม่ will เป็น no กลาง longer fabricate. We still fabricate because the mind is not equanimous. อย่างเราชอบความสุข เรา Like ก็ปรุ when ง we like เรา happiness, หาความสุข so we อยากเห็น fabricate ความทุกข์ เราก็ way ปรุง to แต่ง เรา attain ก็หนีความ happiness, ทุกข์ and we try ถ้า to ใจ find เรา a เป็นกลา way ง ใจก็หยุดความป to รุงแต่ง not be unhappy. ถ้าบารมีเรามากพอ As you attain more and more จิตจะ faculties, ก้าวเข้าสู่กระบวน the การ mind ตัด will สินความรู้ started to กระบวนการโล attain กุตระจะเกิดขึ้น wisdom and make a conclusion. สิ่งที่เรียกว่าโลกแล้วก็รูป And ธรรม that นามธรรมเนี่ย is คือ the โลก moment of enlightenment. ถ้าจิตเข้าใจโลกคือเข้าใจรูปธรรมนาม The ธรรม mind เข้า will ใจกายเข้า understand ใจใจ the world, or that both the physical and มันก็ mental เป็นกลาง phenomena. ไม่ปรุงต่อ It attain equanimity. มันหมด No ความอ more ยาก fabrication. It ใน stops ขณะนั้นมันไม่ struggling. ได้อยากอะไรทั้งสิ้นเลยนะ It doesn't have any craving. หมดความดิ้นรนปรุงแต่ง At that moment, there's no more fabrication. ให้จิตเข้าอัปปนาสมาธิรวม The mind will attain appana samadhi. แล้วก็เห็นกระบวนการภายในนะ It สอง will สามขณะ started to see เห็น the สิ่งใด process สิ่งหนึ่งเกิด inside ขึ้นแล้ว for ดับไป couple mental moment ใช้คำ that ว่าสิ่งนั้น everything สิ่งนี้ arise เรา and ไม่ได้ falls. สำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนั้นคืออะไร Luangpu is using the word something because that something it doesn't it's not ส่วนที่ important จิต what มัน that จะ thing วาง is, but it สังขาร arise and fall, and then the mind will let go สั of ง the ขารชั้นละเอียด fabrication. นะนี่วางมันทวนกระแสเข้า It มา will ที่ let จิต go, ผู้รู้นี่ and it will นะ come ถ้า back บารมีเรา to พอแล้ว the knowing the อะไร mind that มรรค is จะ a เกิดขึ้น knower, เอง and then enlightenment would arise on มัน its จะแบ own. กอาสวะกิเลสที่ห่อหุ้มจิตอยู่ออกไป We will break ชั่ว apart ขณะ break through the ตัวผู้รู้ก็ the แตก mind ส that ลาย is ลง with ไป the wrong พร้อ view, มๆกับตัวอาสวะ the wrong view shell that is surrounded with the mind จิตก็เข้าถึงสภาวะของ will ธร be รม broken, and then the mind will reach the Dhamma, อยู่ได้ชั่วขณะ the Dhamma state for a moment. ก็ถอนออกมาจิตถอนออกมากลับมาอยู่กับโลกข้างนอกนี้ And after the moment, the mind มั will นก็จะท return วนเข้า back ไปอ to ยู่ be กับ with ที่ the world. And then the กิ mind เลส will อะไรเราละแล้ว กิเลสอะไรยังไม่ละ examine itself, which เราต้อง defilement ทำ it อะไร had อยู่ let ไหม go. มันจะทวนเข้าไป Do อ we ยู่ still have work to do? The mind will evaluate ถ้า itself. จิตยังถูกอาสวะห่อหุ้มอยู่ If the mind still งาน attain ของ the เราก็ wrong ยังไม่เสร็ view, จ then คล้ายๆ your เราแบก duty หุ้มด้วย is สิ่งนั้น not finished yet.
It's kind of like you try to break out from the prison, but it is not successful. You are recaptured and to be put in prison, to put back in the prison again. That means our duty is not finished yet. We haven't success. We haven't success in breaking out from this prison. So our duty is keep knowing so of the body and the mind. Our duty is to know them as they really are. At first, we might try to intervene as we try to know so of the body and the mind. But as the mind attain equanimity, it will just know of the physical and mental phenomena. The mind that attain enough wisdom, it will no longer struggle to attain happiness and run away from unhappiness. The mind is free from the fabrication. It's called visankhan. The mind can let go, and the mind can attain nibbana. The Dhamma is something serious. It's not about to be used to debate with others. The Lord is telling us the map, how to the route to be liberated. The Buddha has provided us with a map. Without the map, we will be lost. Now that we have the map from the Buddha, that we have to train our morality, our mind, and our wisdom. The morality of the precepts is to train us to be careful of our body, our words. The train of the mind is trained to attain the correct samadhi. And then to train ourselves to attain the wisdom. When we train all these three and have enough strength, we can be liberated. Now we have the map. If you don't start walking, you will never reach your destination. You have to start walking yourself. It depends on you if you're willing to walk or to give up. If you think that today everything is enough, then you don't have the inspiration to walk, then you can suffer first. But if you see this truth that there's so much chaos in the world and the world is unsubstantial, even our own mind is not free. We might feel that the body is free, but the mind is not free. The mind is always in prison. It is always being told, be controlled by the defilement. It is always suffer. Is this today's talk too difficult? If you keep practicing step by step, it is not difficult. It's like you want to obtain your PhD. You cannot start right from the PhD level. That's impossible. Even like if you want to start right away, jump into cultivating wisdom, that is not possible. So first, uphold the precept, the 5 precepts. If you don't have that, you don't have the foundation. That is the foundation of being human.
being human means that we have the mind that is trainable. If you don't have the precepts, then you don't have that mind. The mind cannot be trained. So uphold the 5 precepts, set your mind to uphold them. And every day, practice formally 3 hours a day. Have the object meditation for the mind to stay with. Because usually if you don't have the whole meditation or the object meditation, the mind tend to wander off. We are usually lost in our thoughts. But if you have the home meditation, the home object or the meditation object, then the mind can stay with that. The mind will be lossless. If you have that, the object of meditation, the mind can rest with the object as well. The mind will gain strength and the mind will be happy. But the work is not done with just happiness from samadhi. Our work is to see, our duty is to see suffering, to see the body and the mind as they really are. And then the mind will become dispassionate and let them go. And that's when it can attain the true happiness. So practicing keep knowing so of the body and the mind with the mind that is a stable observer. Keep knowing so. And then the mind will start to accept the 3 characteristics. And then it can let go. When you experience the moment of letting go, it will feel like we have been carrying something heavy for a long time, and then we put it down. The first time we may put it down temporarily, but we can still remember how it feels to let it go. And then your mind will have more determination to keep walking, to keep working on it. If you can become a stream enterer, one day you will become an arahant because the mind is determined to one day will completely let go and completely be liberated. In this lifetime, let's aim to become the stream enterer. If you want to become the stream enterer, you have to uphold the 5 precepts and train yourself every day, not to be lost, and practice formally 3 hours a day. This is a small goal for lay people, 3 hours a day, because we are not Sangha. For lay people, you may have limited time. For 3 hours a day, the mind will have strength and it can become the stable observer. It will see that the body and the mind are 2 different things. The mental formation and the mind are 2 different things. The happiness, unhappiness, the goodness, the wholesomeness, unwholesomeness, they are all fall under the 3 characteristics. Sometimes the mind is a knower, a stable observer. Sometimes the mind is lost. You see that the mind is impermanent and not under our control. It is non-self. It is not us. Keep practice, and then the mind will attain appana samadhi. And it can be liberated. Not everyone can walk this path. If we don't have enough samadhi, the mind is not liberated. It's เวลาภาวนาบรรลุมรรคผล
มันพูดจบ some don't see this ดู phenomena ขั้ in นตอนของมั detail. นไม่ทัน It's kind of like falling down the tree. You แต่ don't คนที่ทรง see how ฌานจ many ริงๆนะเขาจะเห็ branches น you ทัน have passed. ปัญ For ญา people เขาจะ with กล้าเห็นทัน a lot of ที่มันมี mental กระบวน strength การ that they can attain เราไม่จำเป็นต้องเห็นนะ absorption type of samadhi. They may สิ่งที่เรา see ต้องเห็นก็ this คือ phenomena in detail, but สัง it's ขาร not ที่มันร่าง necessary กาย to จิ see ตใจ this ไม่ process เที่ย in ง สัง detail. ขารคือจิต ร่างกายจิตใจเนี่ยถูกบีบ The คั้นอยู่ point ตลอด is เว to ลา see the truth that สัง both ขารคือ the ร่างกายจิตใจเนี่ย ที่ทำอะไร fabrication ไม่ of ได้ the ไม่ body เป็น and ไป the ตาม mind, อำนาจบังคับ they are not ถูกไหม substantial. They are not, you cannot rely on them that ถ้า because จิต they รู้จริง are จิตก็วางสัง suffering, ขาร วางความยึดถือในรูปธรรมนามธรรม permanent, and non-self. จิตก็เข้าถึงสภาวะที่พ้นความปรุงแต่ง คือวิสังขาร ไม่ As ใช่ the สัง mind ขาร sees this, the mind will แล้วพระนิพ enter พาน the state พระนิพพานไม่ใช่สังขาร of being free from เพราะพระนิพพาน fabrication. นะ เลยความไม่เที่ยงไป และสิ่งที่ไม่เที่ยงคือสังขาร คือรูปธรรมนามธรร The ม fabrication is impermanent, พระนิพพานเล but ย nibbana ความ is ทุกข์คือ is ความถูกบีบ permanent. คั้น และสิ่งที่ถูกบีบคั้นคือรูปธรรมนามธรรม พระนิพพานมีลักษณะอันเดียว Nibbana คือเป็นอ has นัตตา one ไม่มีเจ้า characteristic ของ that ไม่ it มี is ใครสั่งอะไรได้ non-self. งั้นใน No ธรรมนิยาม nibbana ที่เรา belong บอก to ว่า no สังขาร one. ทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา It is not a การที่ธรรม fabrication. ครอบคลุมทั้งสังขารและวิสังขาร ครอบคลุมทั้งธรรมะที่ปรุงแต่ง The ร่าง word กาย Dhamma, คือรูปธรรมนามธรรม และ it ครอบคลุม covers นิพพาน both ด้วย และนิพพานเป็นอนัตตา nibbana นะ ไม่ใช่อัตตา and the fabrication. ธรรมะนี่สำคัญนะ Dhamma is ฟัง very ไม่ยาก important, and we must understand its ถ้าเข้าใจ definition เรื่อ that ง it พ้น covers everything. If you understand Dhamma, then you can be วันนี้ liberated. เทศให้ฟังย่อๆ ย่อๆ นี่ทำหลาย 10 That ปี is นะ all the Dhamma แต่ talk เรา for ก็ today. ย่อๆ แล้ว This is the ย่อ summarize ๆ of ทำ the ไม่ได้นะ practice, but this summarize, it takes years to practice, more ถ้า than 10 ใจไม่ years ห้าวหาญ probably. If your mind is not ถ้า courageous ไม่มีสั to มมาวายา practice, มะ ใจไม่ห้าวหาญ ไม่คิดจะสู้กิเลส if you don't want to ไม่คิด fight จะพั the ฒนาจิตใจ defilement, ตัวเองให้ if you ดี don't ขึ้น want to develop the ไม่มี mind ทาง to be ที่จะไป better, ได้เลย then there's no way you can walk this นี่อย่า path. อ่อนแอนะ So be strong. การที่ Don't ท่าน give บอก up. ให้เดินสัก3 ชั่วโมงเนี่ย ฝึก When จิต Luang ใจ Pa ให้ said, ของเราเข้มแข็ง do the 3 hours walking ไม่ยอม meditation, แพ้กิเลส we are training กิ ourselves เลสจะชวน not ให้เดิน to รอบเดียว give ชวนให้ into ไป the เที่ยว ชวนให้ defilement. เล่น The การพนัน defilement will lead us to just go out ถ้า to ไม่มี play ความ with our mobile เข้ม phone แข็ง ไปไม่ได้ or to just sleep สัมมาวายามะ คือจิตใจมันห้าวหาญ past this. ที่จะเอา So ช be นะ strong. กิเลส ที่จะพัฒนากุศล We ถ้า have to จิตใจ battle เรา the ห้าวหาญแล้ว defilement. นะ We have to เราจะ cultivate ข the ยันเจริญส wholesomeness. ติ If your mind เรา is จะขยัน courageous, รู้กาย ขยันรู้ we ใจ will diligently practice. การที่เราคอยรู้กาย We รู้ would ใจ be ตัวเอง diligently knowing so, เรียก keep ว่าสัม knowing มา so ส of ติ the body and the mind. คอยระลึก That รู้ is กาย ระลึกรู้ another word. It จิต is ใจ the correct sati, คือกายเวทนาจิต the ธรรม correct mindfulness. ถ้าใจเราไม่มีความห้าวหาญเด็ดเดี่ยว If the mind is not ดู courageous, กายแป๊บๆก็เลิกแล้ว ดูใจ we นิดหน่อยก็เลิกแล้ว will give มัน up จะไปได้ดีได้ยังไง observing the body and the mind after a short time. งั้นต้องปลุกใจตัวเองให้สู้นะ So วิธีปลุกใจ encourage มีเยอะ yourself แยะ to fight. บางคนก็ There's เห็น many ว่า ways ไม่ to ไม่ได้ encourage เลย yourself. Some ควา see มรู้ that หา this ความ world สุ is ขมาตั้งนานแล้วเราจะ unsubstantial. ได้อะไรมา We keep ทุก searching อย่างที่ได้ happiness มาแล้วก็เสี for ย a ไปหม long ด time, but we never can really เป็ truly นความไม่ attain มีสา them. ระแก่นสารของโลก We see เป็น that ความบีบคั้นวุ่น this วายของ world โล is ก just, อย่างเงี้ย it cannot be relied เป็น on. ความไม่แน่นอนของ It ชี is วิต full of chaotic. บาง You คนมอง see มุมนั้นมุมนี้ the แล้วเราเบื่อโลก ใจมีความ the มุ่งมั่น changings ที่จะ in พ้น our โลก life. Many see this and
They are คนเห็นความ determined ตายคน to นั้น be ก็ตาย free คนนั้น from ก็ the ตาย world. Some see วันหนึ่ง death เราก็ต้องตาย that comes with สม with บัติสมบัติไปถึงไหน death เรา of ต้อง other ช่วยกัน people. You will see that เนี่ยบางคนมอง one อย่างนี้ day ก็มี you will have to die too. ใจ So ก็ we ไม่ don't เอา have to be crazy try to อยากได้ของ attain ที่ยั่งยืน wealth. คือธรรม They rather attain something that is permanent, which is Dhamma. ต้องเข้มแข็งนะ So be strong. เป็นประเภทโอดครวญคล่ำครวญ If you are the person who complain or tend to give up, why am I like this, หลวงพ่อ ไม่ต้องกินหรอกนะนิสัยอย่างนั้นนะ feel pity ต้องสู้ and there's no way you can fight this. ของฟรีไม่มีนะ You have to ต้อง fight. สู้ You have to be strong. Nothing comes for free. วันนี้ไปเริ่ม You สู้ have ด้วย to การ work จำ by กัด yourself. เวลาดูมือถือนะ Limit yourself the time you spend on your mobile phone. ดูวันละครึ่งชั่วโมงพอ Like half an hour for a day, that's enough. Can you do that? ใครจะสู้ตัวที่ยกมือสิ Anyone who เอา want จ to ริง fight, ๆ นะ raise your อย่ามา hand. หลอกกันนะ เสียสัจจะ Don't ไม่ดี lie นะ to หลวงพ่อ then เอามือ you กดกัน break หมด your เลย words. Oh, now everyone stop raising their hand. อ๋อมีทำไม่ได้ Some นะ still raise their คือ hand. โดย You ที่ไม่ have to. จำเป็นอะถ้าเราหากินด้วยใช้มือถือหากินอะนะ Oh, ไล but ฟ์ขายของอะไรเงี้ย some of ไม่ you ว่ากัน have นะ to use เรา mobile ต้อง phone ทำมาหากิน for work. แต่อยู่ That is ถ้า okay. ดูเพลินๆไป But วันๆ if เนี่ย you โฆษ want to ณา use the เสี mobile ยเวลา phone to just browsing around, ค that นแค่ it's a จะ lot มา of สื่อ waste สา of รยังไม่ time. ได้ If you ไปพูด cannot ถึง even นิพ do พาน this, เลย then don't even talk about Nibbana. มือถือยังวางไม่ได้เลยจะบอกว่า If you ขายได้ cannot ยังไง let go of your mobile phone, how can you let go of your aggregates? เห็นหรือยังว่าการปฏิบัติธรรมกับการใช้ชีวิตอันเดียวกัน Can นะ you see that to practice Dhamma and to live ใครคิดว่าทำได้ in your ปิ regular ดมือ life, ถือไม่เกินวันละ they ครึ่งชั่ว are โมงยกมือใหม่สิ two of the same thing. ถ้า Can มีข้อ anyone ที่เยอะกว่าเก่า who แสดงว่าฟังธรรมะแล้วจิตใจเกิดสัมมาวายามะมีความห้าวหาญไอ้พวกที่ไม่ห้าวหาญก็พยายามเข้านะ if you are not raising your hand yet, try harder. มีคนมาสมัครบวช Some ไป apply วิ่งเต้น to นะ ordain ให้ at the temple. ผู้หลักผู้ใหญ่ฝากอะไรเงี้ยสมัครบวช They try to ask for favor because they really want to ordain หมอ here. ม่อนไปสัมภาษณ์ When จ they ริงๆเนี่ย when ห้ามเล่นมือถือนะ during the interview, if you are a ไม่งั้น monk ไม่บ here, วช you cannot use the mobile phone. And then they said, "Oh, okay, then I'm not gonna ordain anymore." ที่นี่ไม่ให้พระเล่นมือถือนะ Here, the monks are ห้าม prohibited เปิดมือ to use the mobile phone. Now, homework reviewing time number 1. เบอร์ 1 Number ปัจจุ 1. บันเดินจงกรมและนั่ At ง the สมาธิ present, I do แต่ the รู้สึก walking ว่าทำไม่ meditation เป็ and น sitting และไม่แน่ใจว่า but I เรา don't think รู้สึก I ตัว know how เป็ to นจริ do งหรือไม่ เพ that. ราะดูไม่ออก I'm not sure อยา if กทรา I'm บว่าควร aware ปฏิบัติต่อไปอย่างไร of the เพ body ราะ and อา the ยุ mind. จะ Please 90 ปีแล้ว tell me what to do. I don't have a lot of time left because I'm 90 years old already. เราปฏิบัติมานานนะ You have been practiced for a long ที่ time. ผ่านมาปฏิบัติแบบไปเพ่งไว้ตอนนี้ Before ไม่ you เพ่ง are over focusing, but now you're no ไม่ longer เพ่ง over บางทีรู้สึ focused. กว่างๆไม่รู้จะทำอะไร Sometimes you feel when you're not over focused, you might ดู feel จิต that ใจ you're not ไม่ค่อย practicing. เหมาะแล้วนะเพราะสังขารเราเสื่อมล It ง is difficult for you to ดูแล้วมัน observe จะ the เพ่งได้ mind รู้ because สึกกายไป เห็นร่างกาย as you get เคลื่อน older, ไปเส้นไปทุกลม you หายใจ tend เข้าอ to อก feel drowsy easy as you observe the mind. So let's observe the เห็นความ body, ตายเกิดขึ้นทุกลมหายใจเข้าออก see the death, the รู้สึก rising ลง and ไป falling in every หายใจ breath เข้า as ชี you วิตก็ breathe ตาย in ไปที and จังห breathe วะก็ out. ตายไปชีวิตลด That's ลงลด death ล as ง you breathe in, that's death as you breathe out. The ทำได้ every ดี breath นะ you take, the shorter รู้ your สึกว่า life จิตมันมีกำลัง remain. ขึ้น มันไม่ล่องลอย You เคลิ้ม practice เคลิ้ม very ไป good.
Now your mind has more strength. So keep focusing on this. Contemplate on your body. That we are closer to death in every breath that we take. Keep practicing like this is enough. Number 2. เบอร์ 2 ภาวนารู้ลมหายใจเข้าออก I practice knowing so of the breath. ในชีวิตประจำวัน Also, I เห็นจิตหลงไหลไปแล้ว recite mantra Bhutto. เห็นจิต I see the mind slipped ให้บ away. อกตัวเองว่าช่างมัน And เรื่องของจิตบังคับไม่ได้ as I see then the mind slipped away, I told myself not to care, not to worry about that because the mind is non-self. I still care for my body a lot. Do I practice correctly? Luangpa replied, yes. Right now, the mind is not a stable observer. Can you tell? If you know so, that's good. Know so of them as they are, as they really are. Number 3. เบอร์ 3 เตือนใจเนืองๆว่าโลก I tell myself that the world and this life is not safe. The mind is more peaceful and it suffers less from not following the defilement as before. เรื่องที่ใจชอบสติจะไม่ทันตะครุบคว้าจับเป็นตัวตนเป็นของตน When I see something that I don't like, ไม่ถูกต้องตามธรรม I don't realize it until it's too late. I try to have sati to know so of the fabrication. Sometimes I fabricate something that is unwholesome. Please tell me what to do next. Luangpa replied, you practice well. You have a lot of ego. Don't compare yourself to others. Don't think that you are better than other people. Be strong. You have practiced well. Keep noticing your defilement more. Number 4. เบอร์ 4 ภาวนาโดยการนั่ง Just a moment. Number 1, as you practice that in every breath you take, the life is shorter and shorter, but just observe that with the natural mind. Don't be too serious. If you're too serious, that's not good. Number 4. เบอร์ 4 ภาวนาโดยการนั่งสมาธิ I practice by sitting meditation. กำลังก็จะใช้การภาวนา When I know that I don't have enough strength, I practice samatha, knowing so of the body. When my mind gains strength, I try to observe things as they are. I see the defilement more often. ที่ผ่านมาใช้การสังเกตตัวเองยังรู้สึก Before แฝงกิเลสอยู่ I see that I'm still lost to the defilement. Please tell me what to do. Luangpa reply, you practice correctly. It's good that you see your defilement. Don't control the mind to be still. The good mind is the mind that is natural. Number 4, when you know the phenomena,
see that the mind moves toward the เราไปรู้ phenomena. อะไรจิตมันไหลไป As you know the phenomena, notices phenomena, the mind moves toward them. No so of that. Number 5, you have no problem. You practice well. ทำใน Number รูปแบบ 5, สวดมนต์อย่างน้อย as I 45 นาที practice it ช่วง formally, นี้ภาวนา I แล้วเห็น also ความฟุ้ง chant ซ่านของ for จิต at least บ่อย 15 มาก minutes a ทั้ง day. โลภ I โกร see ธ หล that ง ความ the ริษ mind ยา is น้อยลง อยากทราบลักษณะของจิตที่บรรลุธรรมขั้นต้นว่ามีลักษณะอย่างไรครับ I want to know ทำเหตุไปนะ what is the เรา mind ดู like เหตุผลด้วย when ตัวเอง it enter, it is ถ้าเราไปดูคุณ enlightened. สมบัติแล้วเราจะ copy Don't worry about the ทำ characteristic เหตุ of ไป the mind that is enlightened, because when you know the characteristic, ผล you ก็ will เป็น try อย่า to งนั้น copy this จะไปแต่งให้ characteristic. มันเป็นอย่างนั้น You will try to fabricate the mind to be just like that. ดูง่ายๆนะ Easy ใจเรา observe ไม่ได้รู้ that สึก your ว่าจิตมัน mind, เป็นตัวเราของเรา can you see that the mind is, it เนี่ย feels ดู like ตัว it's นี้ still ง่ายที่ you, สุด that is you. That is the easiest way to observe. อย่าจงใจไปดูมันนะเนี่ยบอกแล้ว Don't ดู observe แล้ว it ก็จะ with ไปทำมัน too much ไม่ได้ intent, because you เจริญ will สติไป fabricate the mind as เดี๋ยว you, ก็ได้ if ผลหรอก with when you observe it with a lot of intention. เบอร์ 6 Just keep knowing so. Number 6. เบอร์ 6 ทำในรูปแบบวันละ 1-3 ชั่วโมง ระห In ว่าง formal วัน practice, I รู้สึก practice ตั for วอยู่ 1 to ที่ 3 กาย hours a day. ฝึกรู้ Throughout the สมา day, ธิ I ที่ have เกือบ my ทั้งวัน body as the object เป็ of นคนโทสะ meditation for ง่า the ย mind to stay เป็น with. โทสะได้เร็ว I am easily ราคะ angry. โมหะเห็นช้ากว่า I can เห็นจิตทำงาน I can เอง see แต่ก็ anger ยังมีตัวตนยึดจิตอยู่ more quickly than บาง seeing ทียัง the แทรกแซงจิต dullness or เห็น the ความทุกข์ผุ greed. ดขึ้นกลางอก รู้สึก Every ได้ time I ว่า see มี the ทุกข์ defilement, มาก I see the เห็นจิต suffering ดิ้นรน arise อยาก from อ the อกจาก middle โล of the ก chest ความ area. ไม่อยาก I มี see ไม่อยาก that ให้มัน the เกิดขึ้ my น ขอ struggle กัน to บ้าน be ครับ free from the world. Please give me ทำไป homework what to do next. ทำไปอีก Mangpa ทำไปเรื่อย replied, ๆ just keep noticing it. Keep knowing so of it. ความไม่อยากนะ ก็เป็นตัณหานะ ทำให้ใจเราดิ้น When you feel that you want to run away, that is also another เบอร์ greed, 7 another type of greed that the เบ mind อร์ 7 still struggle. เดินจงกรมวันละ Number 7, 2-3 ชั่วโมง I do the ถ้า walking นั่งทำ meditation งาน for 2 จับ to ดูร่าง 3 a กายหาย day. ใจ As เห็ I นขั sit นธ์แย and กและ work ทำงาน throughout the เอง day, I เคย observe เห็น the จิตภา body วนาได้ breathing. เองตอนใกล้รุ่ง I see แต่ร่าง sometimes กา that ย the ยังนอน mind อยู่ practice เล on ย its สะดุ้งตื่น own ขึ้น เพราะเห็น as จิตทำงานได้เอง เพิ่งรู้ as ว่า I การ about มี to ตัว wake เรา up. เป็นเพราะจิตไปรวบขันธ์มาเป็นตัวเรา I just หลัง know จากนั้นก็เห็น I ตัว just เองเหมื see อนเป็น that คนอื่น ขอคำ that แนะนำ it ครับ feels like there's a ดูไป me because the mind ทำไป would เรื่ take อย over, takes up the ๆ พอ aggregates มัน and เกิ it ดเกิด becomes ความรู้ me. ถูกเข้าใจถูกมากขึ้น Please, มาก what ขึ้ to น do นะ next? ค่อยๆทำ Luangpu อย่า replied, ใจร้อน keep practicing. Don't rush yourself, and จิ then ต you หนี will, ไปก็รู้ว่าจิต and หนี then ไป the mind will see the truth more and more. Keep knowing so as the mind wander off. ให้จิตเราสายตลอดดูออกไหม Can you see that the mind always ดู waver, เลย is always moving? ถ้ามันสายมากดูไม่ไหวก็ทำความสงบ If the mind moves too much, อย่าทิ้งสมถะ then นะ practice samatha. จิตจะได้มีแรง Let the mind ถ้ามันสาย rest, สาย so ตลอด the เวลา mind ทำ will ยาก gain strength. If the mind moves too ถ้า much, เรา it สมา will ธิ be เราก็ difficult to จะสาย observe. ช้าลง If you have สมาธิ samadhi, ก็ then the ดู mind ไม่ไหว will move less. เบอร์ 8 Number 8. เบอร์ 8 ยังรู้สึกตัวไม่เป็น เป็นคนคิด I เย don't อะ know how to be ชีวิต aware ประ of จำวันเห็นตัวเอง myself. โมโหง่าย I หงุดห think งิ a ด lot. ขี้รำคาญ I have a เว lot ลา of เป็น anger. I จะ feel สังเกตว่าแน่น irritated ที่กลางอก easily. แต่ไม่กล้าแสดง When อ I อกกับผู้ experience อื่น that, กลัว I มา feel นะ the pain in the กลัว middle ดูไม่ of my ดี chest. ชอบกดอา I รม have ณ์ a ไว้ lot of ego. พ I ยายาม want อ to ยู่กับ look ลม good หายใจ อารมณ์ก็จะเบาลง ขอ in กรร front ม of ฐาน other จากหลวงปู่ people. ค่ะ Please tell me what to อย่า do, ไป how ก to ด practice. Don't มัน suppress มันแรง yourself. ก็รู้ว่าแรง มันเบาก็รู้ว่าเบา Just know อย่า so ไป as สอ they บสาย are. ไปบังคับ If มัน your anger ที่ is ฝึก a อยู่ lot, ใช้ได้นะ know that it's a lot. ที่ฝึกอยู่ When ก็ it's ดีไม่ light, ใช่ know ไม่ that ดี it's light.
What you have been practicing is good. คอยรู้ทัน Keep จะต้อง knowing มีเครื่อง so. อยู่นะ Have the object of meditation for the mind to มันถ stay ลำ with. ไปจ้องเราคอย No, รู้ so as the mind slipped away from the object of เย meditation, อะ keep knowing so like this. And then the mind will have จิตเรา more มัน and ไม่ more ธรรมดา strength. รู้สึกไหม Right now, your mind is not เรา natural. Can you แต่งมันขึ้น tell? มาแล้ว You're fabricating it. คอยรู้ทันไว้นะ Know so. พวกเรารีบๆขยันภาว We นา all นะ have to hurry and practice diligently. Don't be การ lazy. แก่ลงทุกวันนะ It's getting ต้องรีบ older and ยกมือ older ขึ้น every day. You have to practice hurry up and be able to rely on yourself. นั่งสมาธิดินั่งไป ป Let's ฏิบัติตอนเนี้ย sit and meditate right now เอาสัก 4-5 นาที for about 4 to 5 minutes together.โอเคนะดูดี Okay,
everyone ฝึ look กให้เป็น good. นิสัยนะมีเวลา5 นาทีแล้วกัน Practice often ไปนั่ง until you have a habit of, ฝึกให้ doesn't มี matter ชี how วิต much time you have, มีเว 5 ลา minutes นิดๆหน่อยๆทำไป or just a little bit of time, then practice. เอาวันนี้เท่านี้นะ That is all the Dhamma talk for today. อนุโมทนาค่ะ